Rumah Tirupun Hanai ko sa kalpito ko tang kai manong noi. Ai ko sang anlon ko to choli noi. Kumagra long le. Ka mo ta long le. Sini media rong no, jeng jotono nong media ni bising tu nukha, tanai 3 tarik mohela ini dino, Agartala hai jagawa, sini Kharagcha traffic police officer, bono je buni dofane borok, heke wanji bosang borok, Debroma Sudri Port ni jata henmani, obno jeng belai ke sini khumlong ni jeng abno belai ke jeng orang khanango. Tangai o jagawa Debroma Sudri Port nani nang abon bagane jeng bises khayo o jagawa jeng abon dukhu nangna tili je rally khayo tamni bagai higai jeng police officer si kuno save kre higai police officer no ja satai je musuk tai hनै mano higai jeng sadharanto gramo tongnai rok sini public rok jeng tamongnai bini bobishat tamongnai bini obhaike hanang pinang khlaijak tongnai jeng jara jati prasan tongnai o hani besarok jeng tamongnai oboni bagaina o police officer no dati je hनै rok no je dati khalai ma rom nai obon chini diman obon bagai jodi rom ya hangkai jeng o khumlung basingai jeng orone je ADC headquarter nai jeng obone bagai jeng continue je andolon khalai tongnai bono je rom ya sak romui shasti re sak upojukto shasti re sak pone jeng abno ya karya tamni bagai hangkai je Kharagcha tiprasan nugui omhaike je tai muchung tai hinmani obno jeng chajagya boni bagai oro wancha tiprasa hai ka jeng tipra haw tongnai rok sini bagai jeng kuno save kre obo chudu tiprasa no simi अपमान khlaya hai ka Debroma no simi अपमान khlaya obo chini rajya sarkar hai ka chini je government tai tongnai bongni bo obo haike अपमान ngai to obon bagai na dusi khlainai rong jase khman robna nai obon chini main tini ni demand obon bagai tini cheng emergency je obo hai balai ke dukhu namon bagai cheng obo hai protest rally ma khlayo ambai FIR bai simi FIR khlaima bai cheng totally arrest ma khane dati khlai arrest ma khane chini demand obon tongnai arrest ma khainai arrest khaya chak ponja cheng obno chini je andolon tongnai obon bagai jotto o Tripura hastini jotto Tripura sarok no ang obno koinai Tripura sarok khanangnani kok obo kuno oro jeng Debroma simia Tripura sangna sini obo haike demand obo haike jeng sak nangya khok nangya khaijak mani jetin tini jeng o jagawa hanang pinang khaijak mani obo sini main tini ni dukho nangmani kok obo ni bagaina Tripura sarok jeng oro Debroma riang jomatai jasa peneng oro suru Debroma no simi hinmaya Tripura sano je hinmani klayo obo ni bagaina jeng obo ni kothor shasti kothor shasti nan bagna jeng dino mai demand khayo boni bagai takhok tai bungok sang jeng obno yakawai sara Tripura gnangaina obo hai jodi jatiyata ba theka jena mane jati na tei hingcha khainai danga khainai heka jeng o Tripura hasto tongnai joto borok no je obo haike Tripura sar no pore hanang pinang nang nuya samane police ni officer no pore save khaimane public no pore ja chate khaimane obno bondo khaine to obon bagan jeng rajya sarkar no message tubo obo hai je hamya khaina dusi khaine rang no dati khlai bono romoi shasti rang kothor tomok shasti nan bagai jeng demand khai obo to jeng nukha nong ni media ni bising ten jeng nukha chini borom ganang David Murasi je bor saichuno protest khai obo to chini kuno party bai jeng ora party bai obo je musung te jehato jeng Tripura sa hisabai bo Debroma yang mane bo to Murasi haibno Tripura sable Tripura sa ngai se jodi hanja khanga bo kuno Debroma jomatia phan hantang Debroma hantang kolai phan hantang jesam phan jeng Tripura sa ngai khamba bo kuno jeng party ni no jeng hari telnya obo political chin kuno samne kare eche jeng o Tripura hani Tripura bu sangai jeng obo protest khayo boni bagai bo khlai kya kaham kok jeng bo obno teina bono srngai khaima buya jehetu Tripura sa ni bagne jeng obo khlai Tripura sa no omhai khlai mane jeng justice nayo rajya sarkar ni tini jeng justice nayo rajya sarkar oboni jawab marnai heke rajya sarkar obno tei doshi khanai rang dati arrest ma khaine oboni chini tini no message tongnai bai